haino hai kaisa manbili belai no bahar ngi tongkha khoroksa borok bihi cancer bemar manjagui thwite ngi tongkha haifano bwsai o bihing no yakari thangya bihing ni bagui bwsai sacrifice kaiui buini thani chubachu rok sanui tongjaka borok kaijakma bo bisi din wngyaku bisi balukyaku hwnkhe no kaijagui paikheno koyek bochor tongkheno o bihik cancer bemar bai kwlwgui mohai wngui thangkha tabuk bihik tira thwino tira thangno saui manyaku bihikni sori tabuk belai no condition hamya tai bini sori belai kheno keram wngui thangkha bini je photo agini bai tabukni mwkhang ba tabukni chehara onek different wngui thangkha belai kheno uafisa hai wngui thangkha belai kheno uanangmi sinsa monthly o monthly wngkha Thailand ni tabuk o bihik bwsaini mwkhang no naisigui belai kheno mokol muktri kalaijui kabui tongo tai bwsai bo bihingni mwkhang no naisigui mokolni muktri yorui tongo to bwsai bini bihing no mwthangui de mano ba mwthangui maya hinui belai kheno khamjago hinkhe tai o bihik bo bwsai no naisigui belai kheno chinta kalaijago bini bwsai bai bo thwiyak tongui thangui de mano hinui khapangni mare kisingchong hinkhe norok o video no naiui norok borok no tamhinai comment khlainai muchung comment khlai nongni mwkhao tam swngmung tong abono kisa comment khlai sajani hambai।